Amasan, hitobang nikho pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel ve ho jouse, achung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tun lha a video kahin sem nomna pen hi ahile hin, lhakhat lang ho che tan, ajole hiche video a hi achaina langa hi kahin koi kit ding ahin, Mangboi Haokip min, Henglep Assembly Constituency tet ding ahi, tia Kuki National Assembly mina hung kiso chu, hiche chungchang thu chu, hiche video a mangcha hi, hiche chungchang a chu clarification ti khat kahin bol ding ahi. Chule hiche hi advance a kimasei doh hi a le, nikho ahung lhun phat le, thu chom le chom, chom ho sei ding tampi hung um ding jeh ahin, phat ong kah lah chakhat na hi, hiche chungchang a video kahin sem ahi. Hiche Kuki National Assembly North East India ten jong hitobang press release chu kabol kha pouvin, chule hicheng chu Kuki channel in jong ahin phongin, chule hitia phung le phung mina election kitet ding kiti pa ho chu, hiche chu aman jong apom lou, chule adeisah lou, phung thu chang thu kisei ho, angainom louna thu ho jong chu ahin sei in ahi. Chule hiche lekha sun hi koi hi ham chu kahepon, ahile ama hi thu kichim tah, chule jat le nam sunga thil suhtoh ding thanom mi khat hi ding chu katahsan ahi. Chua hin mention chu ahile chun KNO UPF chule Pu German Haokip, ama jong a mention in, chule Henglep MLA sopipa Letjamang Haokip jong ama jong ahin mention in ahi. Chule kachenna kho cheh hon, kahung kondohna kho cheh hon thu jong chu ajaovin ahi. Hiche tuni nikho a hiche, hitobanga chu advance tah a Kuki National Assembly ten hitobang candidate ho phondohna chu nei jong kanei hih uvin, hou jong kakihou hih lai uvin, chule phung jong kaphongdoh hih lai uvin, chule October lang le thil ho hung kicheh tante ti chu ahi. Hijongle hiche ahin bolpa chunga chun idea alunggel, chule namsung suhkhah ding athanopna pa chu ken jong kakipapi in, amavang hiche chu Kuki National Assembly te ahilou a chun keiho kahipouve ti pa chu kahin phongdoh in ahi. Chule hitobang thu eima kamchanga kona line chu a seina thei jong chu aume jongle, hiche masanga hitobang ho ahung gindoh toh lhon ahin, mipiten jong phone ho jong ihin bol matchet uvin, Henglep thusim ho hi ihin dong jing kei uvin ahi. Chule hiche lekha a thil kijih chu keiho a kon ahilou vanga chun keima ideology toh kitoh tampi aumin ahi. Chule tuni chan geiya hi interview ho gabol a hiche politics chungchang thu hen lang, chule ahung lhung ding 2027 election a Kuki ten kikhelna dinga vote ilhah ding chungchang ho hi kasei nom tan jin, amavang tuletua eihon mass media iman u, YouTube bol ho hi ahina bangin imacha kiseidoh thei pon, chule ithipnau, ifelnau jong chu hi behseh lou ding ahin, hiche manthei manmo a hi channel ho hi kimangcha a thu kisei ji ahin, chule mi tampi social lama, social activist, chule gamsung semphat ding gong ijat bang khat jong chu aumin, amavang YouTuber hon ahina banga thu ho doh thei lou ding, chujongle amahon hitobanga gaseidoh gangchalna ding ho neilou a chu tu geiya hi imacha seilou dan a um tampi jong chu aumin ahi. Amaho jouse thalhenga sei tobang dan a hi kei kahung kingaito ji ahin, chule ahung lhung ding 2027 election kiti pen hi igamsung uva hi tua kivaipoh u ivetna le hin pel theilou thil khat chu ahin, The Bridge te toh kakihouna a jong chun hiche MLA election hi boycott dinga lomtah chu hiding ahin, amavang i boycott kit uva le nomination kithim bol a midang nomination bolsah lou a, asung langa uncontest a kai ding, hiche te ho chung kidut kit ding ahi ahi. Kei jong tahi hiche tobang lungthim ho hi kikhelna asohdoh theina dinga hi kiveng jinga um jing chu kahin ahi. Tunia Henglep chungchang thu hi mi jouse lungthehna ding pen u chu ahin, chule hiche lekhabu hin jih pa hin, ahet tampi jong aumin, chule ahet lou, keima inner heart kiti ho hi, hiche chu ajao theng pon ahi, chule hiche hi campaign dung ho a sei ding chu ahin, ahijongle phat nong inei jeh uva chun kanam mite ho koma kahin phondoh nom jeh a chu video kahin sem ahin. Kei Henglep ma ding keu jong chu kahipon, chule keima inchen louchenna ding jong kati ahipon. Amavang inam sung uvin angaichat kikhelna ahi jeh a hi tuna kikhel theilou a i um jeh uva chu hiche election tactics pa hi ahoipoi tiuva le election mama i suhtoh ding u ahin, iron is used for cutting iron ti banga thih chu thih mama at tan ahi ti banga hi tunia hi Pathen phattheiboh i chan u toh lhon a hi, hiche thu sei ding dinmun ho hi hichan hi i hung lhun khah u ahin, chule tuni geiya eimapui a eiveng jing, chule thina manna thei, jumna jana thei mun hoa kona eihoidoh Pathen chu vahna kahin pe masa nahi. Tua hi hung lut tau hitin, hiche Henglep hi ipi bola constituency jat um a, Saitu jong um a, Saikul jong um a, Kangpokpi jong um a, i lhatna gam itile Henglep a hi lungthim kakoi ham ti pa ho hi tunia hin amasapen in kaseidoh nom in ahi. Tuni nikho a hiche mipi hetthei kahung son ho hi ahi a le hin, Henglep a kona thusim ana um jeh a hi, hiche a hi tunia hi thina manna ding ijat um jongle, jumna thei chule jachatna thei neilou chagat genthei jin ipi ipi um jongle, tunia eitilkhou le mi hetthei a ihin tahdoh hi hiche Henglep thusim hi ahi nahi. Hiche lekha press release khat a jong chun ahin seitan, sopi khat chun Henglep a kona thil hung kipan ahin, hiche kapa hi kithang-atna dinga jong kasei ahipon, hiche Henglep school phutdoh lah a hi ana pang hin, ama toh Pakhai lam ho chule insung mi ijat bang khat hi ana kiloi uva, Henglep khopi le Henglep lhangsung khantouna dinga hi school ana bol u ahin, hiche chu insung mi ho kitho uva school ana bol u ahin, hiche chu kum khat kum ni ahin boldoh uvin ahile, hiche a chu government in recognize, Pu Halkhomang khanga chu ahin bol a, kapa chu government oja khat chu ana hi ahi. Chule hiche kapa hi election adin ding kum, tukum November le ahile kum kit le March lang le khun election um ding ahin, hiche tobanga chu hung thi chu ahin, election atet ding kuma thi ta min ana het chu ahin. Hiche chu ahin, tunia hin min ajah ding ahin, agel dan ahin, mi neijou te tah dan a chu ilah diu ahi. Ahijongle hin kum 50 lhing ding hi genthei hinkho hin kimang ahi bouvin, chule interview ho a jong kasei tan, mi kon khat in comment kaseina lou beh, keima video ho jenga jong hi mi duh mi dah alhuh kichim lou hi ding chu, service lah a lah a neopen a IAS nati e ti pa ho chu hiche jong chu khat kahin hilchen nom in ahi. Kapa hi politics bol dinga ana thi ahi ahin, tunia hin phungthu changthu penna dol a ijat bang khat hi kithatto kimattona ipi ipi jong chu um ding ahin, thusim a hi, ahi amavang kei Henglep muna hi kinah kiphunna ding, phunggal suna ding jong chu ahipon, amavang tuni nikho a hi achesa nikho a phung le changa gal ahihah le kidou ho jouse suhdamna dinga keiyin hiche thingnoi toh milham kikah a gap sao tah um ho jong hi, hiche suhdamna dinga hi ahin tong joh chu kahi bou ahi. Hiche Henglep ma oja ana panna chule oja kona chu resignation ase ding, aban kit le election a lut ding chu ahitan. Hiche kum laitah a hi, ama hi 1980 kum a hi, November 25, 1980 kum a hi ana thi ahitan ahi, kapa hi. Hiche a hin Henglep ma pat na hin keiho ucha le kanu chule kani te ho hi jeep thum a hi ihung pohdoh uva, Mongpijang, Kangpokpi District, Sadar Hills a hi kapa chu avui u ahi. Chule Henglep khomite hin, lhangsung mite ho hin ana ngailu mama uvin, chule ako ho jong chu ana lai uva, tumpon ijat bang khat jong ana tum uva, hiche chu tehse ho khanga chu kingailut khang ahi a chu, laiya oja ana hung pang jongle anu le apa kom chule khosung nei hita chu, hiche alung chu ahung chu uva, pohdoh uva, Mongpijang muna chu ana vui u chu ahi. Chule khonungin hiche ama kivuina ding muna chu phungsang phungpi kiloikhom hon PPO hai PPK tam alhan chunga khun akijih in, Henglep Lentulsah, hiche laichat a khu alhan ana sem uva, hiche a jong chu keiho insung chu avel a ikou kit u chu ahi nahi. Hiche ken Henglep kapohnatna hi adang ahipon. Hitia chu chaga hinkho kahin man u ahitan. Kei hi ahile, ka ucha uva hi hung kihom khan kahiuvin, ka u te, ka nao te ho hi, Hongpijang ka pa te khoa hi atamjo pansa ahin, chule kei hi ahile hin, ka pu te kho Gangpijang muna hi hung pansa ji chu kahin. Chule lekha ho hiche ka pun school ana bol, VM Nazareth School a khu hung kai kahin, class 10 bou chu Sapormeina a kahin sim ahin. Hiche Hongpijang muna ka um sung sese a hin, lekha ho hi kahethei maman, chule service lang ho alen alal hi ding ho chu thanopna ho jong chu kana nei nai. Chule class uva hi athem loi a jong chun kapang jin, mi thum ham khat chu position chu kachuti kihop to peh jiuvin. Hiche chu kiseiphatna ahipon, chule kaloi kapai hon hesoh kei nan tin, promising student khat chu kana hi nai. Ahinla class 10 Saitulhang a kahin bol phat na hin, Kangpokpi lang kahung lhun phat na chun, insung mi lah ti chu Gangpijang chu pute Telngoh te khoa chu kana um hin, ka phung min cha jong, ka phung min ka, ahile ka phung khai min cha jong kihet lou khop ma chu kana um hin. Mongpijang mun Saitulhang kahung lhung kit in ahile, hiche a chu insung mi lah ahin, ahung jousen, imu jouseuvin, chibai ibol jiuvin, Lamka langa kon, ahile, dia Hingdip langa kon ho. Boi, napa hi ana dam hen lang le, nao hi MLA ding te, chule Hingdip jong khu, hichan gei a khu, gam hahsa kisuh lou ding ahi ti ho chu. Chibai ibol lou toh, hiti chun, alhi suh lou, hiti chun, tilkhouna ho asei jing kei uvin ahile, hiche a pat na chu kei in service lang kiti mong mong hi katha jong nom lou hin, itobang service kinei jongle nikhat le kinga a, MLA tet thotho dinga chu kahung kingaito peh chu ahin ahi. Ajeh chu ipan MLA tet kona ana thi a le acha in, hiche chu bol ding chu kalungthim a um peh chu ahin, chule aman record ana dalhah uva chu Kuki National Assembly Vice President kiti ham khat chu hiche record toh chun ana um tha in, chule Sadar Hills Movement masapa lekha ho toh chun ana um in, kapute hon jal chunga lela ana koi jiu. Hiche chu, sinkhup sunga ana koi u chu. Hiche chu kapa handwriting ho kamu. Hiche ho lele chu ahin. Chule bih nai jeh chun ka in u chu, avel vel a kiphit jeh chun hoilang gei hitam ho chu tunin vang kahe tapon, chule ama lekha koina file jong chu savun hoitah khat ahin. Chuchu ahin, service ho hi hetna toh kitoh, chule ichihna toh kitoh bep ho chu, sepai ho, police ho, ahile oja ho hi kilunglut hen lang le chun kiboldoh mai thei nante, chule nikhat le ipa khel a, ipa tohdoh lal khat, amin beh, postal cha gatah ding, symbol ham khat beh gabehdoh tei ding gong kai a chun. Chule lamkai dinga kigel khat na kana um peh a chun, AIDI ahile, headmaster ahile, council oja kiti ho ahile, police langa ASI ahile, constable kiti ho hin ngah ding. Hiche a kona chu politics hung lut ding kiti ho chu kagel in ahile, ikhosunga ipate school oja jong tamtah um, chule service ho umchan ho chu kavet na le, val pakhat val pani ho chu chung langa lin lang ho jouse chu jana neitah a bol teitei ding aum in, chule AIDI ho chun koi koi kichat nung chu chung lang peh a dim changa um kit ahin. Hiche tobang chu kadei pon. Hiche MLA kiti ho hi leng ahin, leng khat dinga kingaito khat chun, koiman sunoiya umlou ding, koina jong atoh lou ding, amana kitoh ding. Chujongle, mi jong hi ahithei chana hi, ja chu aja ding, amavang kichat louhel ding, hichepa ho chu kana tup ahin. Hiti chu ahin, ken jong civil service exam UPSC hi, BA kachai a chun, khatvei kana bol in ahile, loichin bongchin toh lekha simkop ho dinga chu, hiche chu hitheilou khat chu ahin. Chule, hiche Manipur curriculum ho chu outdated ana hi kha in. Hitia a chun, exam a chun, prelims ho jong chu kagalkai pon ahi. Akum kit in jong ka apply in, abanin hiti chun attempt chu unlimited ahi vang a chun, kei a chu aboi khat hung um kha tan. Hitia a chun, aban ho chu kabol tapon, SSC lang ho chu kabol in, amavang exam a iga tua ho chu tuition la lou ho dinga, coaching la lou ho dinga chu lengmang thuthu jeng ahin. Hiche chu education career chungchang ahin. Chule, ken kana ngaito ahin, KSO ho a kona lutna hung kalto, hung kalto a, Kuki Inpi President pa ho toh hung kiso ding ahi chu le MLA lut ding kiti ho hi tunia mi tampin i guide nau chu ahin, KSO la ngai lhai a le MLA ho soh a kichaina khat jong um kit in, chule Kuki Inpi lang ho a lut nge ti kit na jongle, haosa level ho a kona hi i lutna le chun lhanga kiloikhomna ho a chu hung cheto, hung cheto ding. Chu jouse chu MLA ho noiya lut thotho ahi a chun, Kuki Inpi KSO kiti ho hi, hichea jong hin kei kakikum pon, amavang politics bol ding chun political party hichea hi lut ding ahi ti chu kalungthima kagel chu ahin. Chule Congress hat hen tin BJP hat jongle, hiche chu keiin, hiche platform mangcha a chu ijat le nam u hi asafal behseh in, Meitei te dinga majority chu inga jiuva, mi dinga heavyweight hiuva, ijat le nam a dinga thusei theilou a tampi ini um ji pau. Pa Ngamthang ho hin, Pu TN ho khang hin, hiche dung hoa development kalval imacha nam a dinga tohdoh um thei jilou pa ho chu kave nai le, Kuki te thuseina ding ho hin, Manipur Assembly a kitomna ding, ipi ding, min ijana ding ho angai jin ahile, hiche chu party chungchanga President ho jana neitah a um sanga chu eima ithinglhang party, hiche chu Kuki National Assembly ho hi sema, hiche dungjuia chu na hin toh ding chu kati. Hitia ken kani gon pa hin ahile hin, kaina ding mong mong chu kati poi, amavang Kuki te issue national le international hen lang, state level ho hi jongle hin, hiche i right u venna dinga hi kani dei pen chu ahi nahi. Tunia Henglep gam thudol a hin seikit leu hen, Kangpokpi lang jong um a, chule Saitu jong um a, chule atamjo a kaneo laiya hinkho kamanna hiche Saikul lhang jong um a, chule loi le pai tamna pen Saikul dung ho dalha a itile Henglep pen tah hi, hitia hi ahin deilhen kha ham ti pa ho hi mi tampi ilung up kai ding hin, konkhat lah ding ahi, angol mong mong a ilah mai thei u hi. Chule Henglep te kiti jongle hin, abah abah a hung kikhai kit jeh ahin, keiho insung hi Henglep ma dinga chu vote neilou pen chu kahi bou e. Hiche kahin seidoh nomna pen hile hin, phung politics, chang politics ahipon, nam politics pa kaboipi a chu Henglep hi ka choose in, chule kapan KNA ana thipi jeh a chu kei lungthima hiche tobang thil um ahi a chu, Henglep muna nikhat le ama mina election tet ding kagot jeh a chu, agam gamla hen lang, chule akhosung mi hon ahet ahi jongle, kapa min hi suhhing ding kani got jeh ahi, tunia hi inam sung hin, chule jat dang nam dang ho mu thei khat chu kahung suai a chu ken Henglep hi kalungthima phatseh a kahin gel ji chu ahi. 2016 a chun hiche chu kapa mina hi tehna, acha khat hina a tehna ngah ding katin ahile, nomination a chu kani fail jeh a chu hitia hi kei politics pa hi ana hing den kha ahi. Hiche jail ho kani lutpi KNA kiti ho chu, hiche sese jong chu video dang dang ho jong imu diu ahitan ahi. Chule tunia Henglep thu hi halkhat hin jum neo kit leng, 2016 a nomination bol dinga kache a jong hin, insung mi phabep khat in nang nakigon kit na le nasopipa kailou ding ahi ti ho chun thu asei in ahi. Ahijongle ken kani donbutna chun candidate jouse chu kei dinga kasopi ahi, chule U Letjamang hen lang, Thongjamlien hen lang, chule Pa Jenson hen lang, chule MLA Haokip ho dinga ituteu ahitan, itupau Manga Vaiphei, amaho jouse jong chu kasopi ahi thotho in ahi. Kei lut ding jeh a kitang lha ding aum uva le, hiche chu amaho politics chu lhinglou hi kani ti pen. Ahijongle hiche 2016 a chun Henglep ma dinga candidate asagi channa chun kamin jao vangin, water supply bill toh electricity bill chu hiche nia chu kaso theilou jeh a chun, hiche nomination chu akisang tapon, scrutiny akilhung tapon ahi. Hiche chu hin, hiche a chun ani boldoh leng, a symbol mai mai kitah in tin independent a kani bol hi, tua hi politics thu jong kasei lou ding hin, amavang kapan chapa khat na hina le, nikhat le katet thotho ding hi, sum le pai athupi poi ti chu hin, ahin phat le nikho hi ahung che che nai le, tua hin, Hiche keiin kapa phulah maimai dinga kigong pa hi, nam issue a tension ijat bang khat inei uvin, pamlang le sunglanga tanglou helin, ikivaipoh u dihlou jeh, thingnoi jin MLA ho kichoose uva chule uncontest a, vote capture ho a, vote capture kiti ho a jat jat abol uva candidate amaho choice election a ahin kibol jeh uva hiche ishuffle na pa ho suhlhepna dinga hi kei tunia hi akithunglut masapen a kahung pan ahin, chule tua hin Meitei gam a hin candidate ho koi chu nupa thokpa atiu, koi chu pusalam, koi chu hangsanam, koi chu tutah am ti ho chu press ho a kimumu jeng chu ahitan. Amavang tuni eiho Kuki gam a hin kihoulhi chilchil, kihoulhi chilchil, kigem gem, kigem gem jeng chu ahitan. Ahinla tunia hi sopi u le nao politics thanom kikhelna ding dei ho jousen, thingnoi kivaipoh idei hih uva, MLA ho kichep dan dei hih uva le tunia hi eiho jong ikithunlut diu chu ahi. Chule tunia kahin seinom chu ahile hin, Henglep MLA jong chu ka insung mi mama ahin, chule Henglep a um jouse chu kei dinga kasopi ahi. Ahijongle hin insunga eiho le eiho ikiteh ding ti ho chu akon le hung ging kit ding ahi. Amavang tunia hin thingnoi hen lang, thingpong hen lang, songchung hen lang, ipi organization hijongle, tunia hi kei Indian government in election tetna thei dinga phat ahin sem a, nikho ahung lhun a le chun, tunia hin thingnoi ho koi hijongle, hiche pa nateh ding, hiche nateh lou ding kiti ho hi koimacha nasei thei lou diu ahi. Ajeh chu kum hijat kaneo a patna kahin tup, kapa phulahna dinga kahung kigon pa hi, nangho nitin uva le nikap lih uva, hiche kapa lhansong kidona muna chu nivui diu chu nangho dinga thilpha hijo ahi. Mihem khat in aneo a patna ahin tup kiti ho hi, thingnoi hon ilou thei a, i silence a ipa ho hi tunia keiin kahin tum masat pen ahin, chule Saitu hen lang, Saikul hen lang, Henglep hijongle, Tengnoupal hijongle, hiche hi sensitive area ahi. Election jeh a jong kikap tutu tamtah tah kithi ahin. Tunin candidate ho jouse jong kigel u hitin, eima MLA kiso ding dei jeh a, jat le nam issue jong hi behseh lou a, mi cha mi nao iti thi thei ham? Ei let nom banga chu mi jong let nom ahin, eini tet nom banga chu min jong atet nom ahin. Hiche het diu ahin. Tunia everything is fair in politics and war kiti pa chu hithei lou ding ahi. Pathen chate khat ihiuva le hin, Pathen hou ihiuvin, hitia hi a chu igaljo niu jongle hin, isopi, i u i naote ho chu akipa diu, itup diu ahin, eiho le eile kipah ding tup pou hitin, mi ding jong gel u hitin, amavang tunia hi competitive lah a, competition lah a dinga, atheng pen Christian te election tournament na thei a chu ibol diu pa kadei jin ahi. Chule Henglep kiti hi ipi bola kin kahi ti vo jongle ipi ham katia le, kapa thi a hi jeep thum a mongpi a geiya ihung thah u ahin, alung ho ahin pohdoh u ahin, hiche ho chu itile 1980 kum a chu jeep lhunga abana gari lhung thei lou ham ti pa hi ken kapohna ahin. 1996 a hin class 10 kapass tan. Hiche Henglep ve dinga hi kache nom in, ka in a pat in kahung kigong in Lamka kahung lhung in ahile, Henglep bus kahol in ahile, bus ana lhai pon, jeep kahol kit in ahile, jeep jong ana lhai pon, tui le langa chun eikopeh uvin. Hiche Old Bazar a pat a ho kalhun a kache ahin, bus parking a pat a ho. Mi ho kadong in ahile, hapta khat le Shaktiman khat veivei che ji ahi. Hiche chu nan lap tapoi nati ding mong mong a le Lamka hi ni nga ho beh nagi ding. Ahi chu phat le chun Henglep chun nalut thei ding ahi atiuvin. Kei jong ani khu mama chun in langa kahung kinungle kit tan ahi. Akiche thei lou phat na chun. Hiche chu kei in kapohnat pen ahin, itile kapa thi a chu jeep a mongpi a gei hung doh thei a, tua kum hijat che ta a, kum 20 ho lhing dih chat ta, hiche chu itile laiya hi gari lut thei lou ham ti chu ken kana shuffle pen chu ahin, na kasah pen chu ahin. Chule hiche mun a hin sopi ho kitet tet jiuvin, chule kailou toh akop jiuvin. Hiche chu kei sopi, mi sopi tang chu kaseina chom jong chu ahipoi. Ti chu ahin, chule amasapen a Henglep kaga phah hi, phahna ding lampi um thei lou phat na chu gari a, U Hejang, Henglep a MLA din kum ahin, volunteer dingin Kangpokpi lang ho, Saitu lang ho, mi jat bang khat hi ache uvin ahile, hiche a chun kei jong kaga jaovin, Haijang a kageh uvin, Haijang a pat in Patlin lang, Molkon lang kakaldoh uvin. Aban kit in Mongkeng a kagih uvin, Mongkeng a pat chun hiti chun kache to uvin. Najang, Najang a pat na chun Henglep, hiche lang chu kagalhung uvin ahi. Hiche tunia Henglep umchan hahsat dan pa chu hin sei kit leng, ahe khalou ho dingin. Hiche election a dinga kache uva jong chu Mullungthu kiti kho khat kaphah uva hin, amaho hin kihouvin ahile, keihon jan nin vote kalhachai tauve, jan lhah chun atiu. Ballot box chu hung lhung hitam, helicopter le napoh ding atiu, kati na ahile, ballot box ahung lhung poi. Koi party, koi candidate pa nungjui ho chun meithal longa twi adonsah uvin atahsan lou ben u. Hiche secretary pa hi hon thum adonsah uve, atiuvin ahi. Hiche khonunga kijah a le hin, kihasilna anei jiuva, sum akilah jiuva, kihasilna a chu meithal longa twi don jong chu ijat ham khat chun um ji hin, isei a le hin, agim agim nei hin. Hiche tobang muna, gamchom mi tobang, ipenna khu insung mi lah a hijongle chun, election tet ding kiti ho chu ngapchatna ma umlou mama chu ahi. Chule hichun, hitia chun, jan khat kagih jou uva chun Mongkeng a Henglep chu kagalhung uvin ahile, Henglep ma dinga election duty a hung BSF ho chu khangbel hin putpeh loi milham to phah phah uvin, thil apoh u. Khangbel hin pu loi, bel hin pu loi, alim len ho chu thil len apohsah u, aneo ho chu thil neo apohsah u. Hitia chu khopi kimang ding banga chu kenga hung kitol u ahin. Hiche Henglep khonoi a hin kaum in ahile, kaum lhon in ahile, kaloi khat toh helicopter la chun ballot box ho toh sap khat ahin thah uvin. Hiche helicopter chu ani kimu khalou hin. Van langa len bou chu kimu, hiche Henglep khona a lang, Assam Rifle ho umna langa chu. Hiche helicopter ve a chun kache uvin ahi, katouna ho chu, nungah ho koma katou uvin, helicopter la hung len phat na chun, Saitu lang ho sese chu kalhai tou a, ave a kache u ahi. Kathusei ho hi nuijatna tahtah tampi um ding ahin. Ahinla ajinga election vote ahung kilhah ding phat na hin, hiche laiya thingnoi hatpen a ana kikoi. Hiche MC te chun, keihon Henglep hi booth capture kabol diu ahi tin Kangpokpi lang mi, keiho lhang mi ho mama ahung lamkai kit in asei phat uva chun, imacha bol lou hile chun, Lamka kahung lelhun kit tauvin ahi. Hiche chu Henglep kagaphah na masat pen ahin, ani channa in ahile, tehse phep khat tah hin, Molchem mun a khun, taona mol khat aumin, hiche muna che dinga chun, insung maicham abolna u mol khat ahin, hiche a chun, Ningthoukhong a pat na khun kahungin, aban kit in, Silen, ta Leimata Power House a khun kageh in, Leimata Power House a pat na chun Khengjang lang lampi a khun kache uvin. Hiche chun thingphai ho kaho pauvin, Khongbung a kakaldoh uvin, Khongbung a pat in, Ponlen, Ponlen a pat in Komlathabi, Komlathabi a pat na tua Songkong, Songkong a pat na chu, Mamong, abana Molchem chu kagalhung uvin. Hiche a kona chun kahung suh kit uvin. Najang langa pat in kahung kaldoh kit uvin. Henglep mun chu kagalhung uvin. Hiche chu, hiche phat lai chu Numoi le Parsin crusade ana bol lhon a, amani chedoh jou ni nga ham khat na chu kagalhun u ahin. Hiche Henglep mun a chun, kakimangcha uvin, ken jong houlimna khat kanei uvin. Hiche laiya chu handicap khat kana kichai ji ahin. Chule, hiche laiya chun Pakhai le nin Shaktiman khat ana lhai lele sah jin, ahivang keihon Shaktiman a chun kahung tou pouvin ahi. Hiche a thusim, inner heart ti ding, lungthim tongkha tahtah thu ho jong chu phep khat aumin ahi. Hiche hun kakikhen khen uva hin, mi khat nin amin jong seidoh dang ting, khat ahungin hapta khat beh nani chon ding ahi tin, kapa min chu ahet uva, Ngamsei chapa hung e ati jeh a chun, chibai bol in, ipi ham nasei nom chu sei in he u. Keiho gina langa kache ding ahitai katin pastor ho toh kakilhon u ahin. Ama ana sei chu ahile hin, hiche very sensitive hi ding ahi. Ahijongle kingailutna, phung le changa imacha vet ding hilou, kingailutna ngaitoh diu ding na jal a chu hiche thu hi kan seidoh ding ahi. Hiche a chun chibai bol in, chule Songkong Pastorate area dinga pastor, Pu Haosei, ama toh kaum pet chu ahin. Boi, thu khat sei nge. Napa Than hi, napute, kanu hi Telngoh te ahin, napute Telngoh mama ahi. Hiche chu nangho napotdoh jou uva chun, keiho langa hin kakinauvin, chule chomkhat jouvin thempupa in ahin seidoh in dangka 10,000 toh Saipikhup ni a ana chalai uva, napa chu doi a athau ahi, tin asei in. Na um ding hapta khat, hiche na chu itoh lhah diu ahi. Hiche napa that chu, hiche Vongmol haosapu chu ahi, atin. Chua chun kei jong ka ngaicha in, he u, nei ngailut jeh un ka kipah e. Chule kahung tou a chun hiche Vongmol haosapu jong chun ive gei agu uve. Ateh lheh tai. Hiche kapupa jong chun tonsot hin kimlou aneina dingin, ama jong kitao in tin, chule ipa in Pheilen, Banlen, ama cha hina jal a, ka ucha uva Pheilen, Banlen kahung so uva le, keihon jong, kapa phu chu kalah uva, tunia hi ikithat u vang uva chu, kithat u nabol u tin, kinah nabol u jongle hen, athisa chu hung thou kit ding ahipon, kei jong kapute jong ka ngailun, chule nangin nei ngailut jong nang ka ngailun, amavang tunia hi aphachom lou dinga thi be man be na ding ho jong bol ngai poi, chule lungthim jong netsah lou ding, Pathen in tuni geiya damna eipeh uva, ipa thi ta jongle i ucha a damsel sel a hiti ti kiphah jeh hin, hiche chu gel jong gel tapou te katin ahile, hiche pastor pa jong chun chu jong chu angai lhan, ama chu alungthim u kidang in ahi. Hiche chu hin, tua pute, Telngoh te le hiche Phungsong ho kikah chungchang thu hi neokhat kasei nom in. Hiche Henglep gam hi kahin dalhah u hi kanu in akipapi pen chu ahin, chule hiche langa kagavel che ji pa hi, apoh apoh na, ama ama aji hin. Chule Paite gal lai chun ka u hi thingnoi MC masapa ho chu nikhat in Henglep haosapi in jong, nalou u mama chu nakilho thei kit ding tin tehsepi in. Tua, Palun chapang nu ho hin lai chu di dan hin. Hiti chun asei in. Amavang kanu in Henglep gam kidalhah kala navah nampoi, khoneo chacha in thu tamtah tah ahin. Khonung le mongpiang te naboi khah uva jongle khoneo kita nachen lou diu. Aneo pen a gangpiang napute khu in 90 in 100 kiti ho nabel diu hi. Napa in khoneo chacha ho thu atan tan, atan tan ahile mi vetda hung achang e atin. Chong chu asei in, chule kapa neo in jong, Henglep langa nache a le napa chu mipha nakoi lou ding hi, politician kiti ho hi khat dinga phatna pha, khat dinga muda ama am hin, kapa hi mipha hita, mi lah ana sei lou ding ta chu kapa neo in jong asei in ahi. Chule hiche Henglep ma kachepi ho jong chun, kakilhonpi ho jong chun asei in, SDO office ho le school kithenso ni ahin, Pu Holkhomang Haokip, ama hi, kapa nu kapi chu Pute Telsing te ho ahin, ahijongle hen amani hi kapa toh Pu Holkhomang hi election ana kitet go hon hin, hiche a hin ana kitoh hon pon, Pu Holkhomang jong hi kapa chunga hi ana lhisoh kha hin, chule kapa chun ahile insung gam, Phungsong gam kiti tabanga chu ana lah uva, hiche a PPO hat laitah a chu, hiche kapa chu insung mi candidate ding mong mong a chu ana sot u chu ahin. Pu Holkhomang in kapa thi jou a, Henglep High School le SDO office athenso ni a athusei ho chu, hiche Pu Holkhomang chate ho koma hi, kilhal hona khat ana kibol in, Henglep ma nalungthim nakoi a le tin, kakilhonpi tehse ho chun, insung maicham lamkai ho chun eiseipeh uvin ahi. Hiche chu ipi thu ham tile, Pu Holkhomang in hiche nia ribbon cutting pa hi bol lou hel a, ribbon hi ju don khamphel a tumtan tho ahin, hiche tumtan masanga chu iti sei em tile, kapenna chahsat, kalekha simna Delhi tolpi, nangho Henglep te vo-eh lah a chengte, uile lah a chengte, hiche mol koma khu kichon nati jou beh uva ta ana tumtan hin. Hiche chu ngol lai ahi a le, ani kitup to lai u thu pa chu ahin. Tugei a khangthah hon ikichin den ding jong chu ahipon. Delimitation aumin, Pu Holkhomang in Saikot constituency ama teh theina dingin ahin kisemin, hiti chun ahung leng lhatan langa chu, kapa athi phat na chun akhel in, Pakhai lam atim uvin ahile, ama chun, kei social mi kaipoi, kum khat ho kakai ding akit phat le, kakai jou lou ding, kakhet jin Canada in, chule kakhel in, isei teitei u ahin, napu Mangthong, Pasih pupa, kani son in ahile, lekha helou ahi jeh in, ani kitang lha kit in. Aban in in tim kit uvin ken jong, kada jeh in kakhel in, na Pasih pu, kani son in, na Pasih pu hi, eiho sunga kai hi, tin, chulai a chun 80,000 ati uva, ijat bang khat kape ti ho chu, Pakhai lam in khun nga ni sei hin, Pakhai lam kati pen hi le Additional Director Education a pa chu, hiche pa chu hi. Hiti chu hin, chule tua pute Telngoh te le Phungsung ho kikah a ni boina te ho hi hal khat hin sei kit leng, agam a lhung ding kiti a chun, insung kah a kidet khenna ho thu ga choh hing ding chu kahi pon, amavang kingailutna a gamsung i sem diu pa ahi. Tunia pute Telsing te jong ka pute ahin, chule pute Telngoh te jong ka pute ahin, khang ijat bang khat kidouna min tin chet chet net net tampi um jongle, i pute chu i pute thotho a, atute chu atute ki thotho ahi bou. Hiche Henglep gam ho hi ipi bola hita chu ni boi ham tile ka pa hi secretary toh ni kop kit ni hin. Teso khang a hi ju ni chep kham uva, si kibel, makhai bel, dangka bel ho ni chep chai uva, gam ho hi ani kipe jiu hin, ani kichon jiu hin. Hiche chu khun nga hi government recognition hung kidel phat na hi, sil thokai hat hat te chun gam len tah tah hi ani kikai uva, hiche chu nang u kei u ti thum le hi la, hita chu ani mo chen u hin, chomkhat jong in gam ho hi patta ho hin sem ding ho, recognize ho hung bol ding hi phat na hin, phailei a lho theina lhang phat phat hi ani kichu khau hin, pute Telngoh te le Phungsung te chu ani kichu khau hin. Hiche a chun, tua ka nu jong Saikul a PHC kotol ho a khun amin. Hiche dunga aumkhompi chu Henglep lang pute Telngoh te ho khat toh kihou hou in ahile, ahung kihedoh hon in, Henglep gam a pat a hung doh kahi tin ahile, hiche tehse pu chun, ka nu jong chun, kei jong Henglep ma kani um e, atin ahile, hoilai in um ham tin ahile, ka jipa oja hin, oi pu ngam sei chu, kei jipa ahi tin ahile, vo he nu, ka sopi nahi lam jong khel lou, Telngoh ho toh kichen lam jong khel lou, hiche ngam sei that dinga chu, kei jong avel vel a kahung kon kon jeng u ahi tin. Hiti chun kingailu tatna man e. Tukhun, hiche chu kahin sei nom na chu ahile chun, masanga hi ju chep kham phil uva gam ni kipe ho chu, ahat teten sil tho len tah tah an kikai uva khun nga hi hung kiboi u hin. Akidou, akina, akitho hi insung mi akinai cha chang an ho ahi ji bou in. Hiche pa chu tua khangthah te hon phung le chang a kivet dan a pa ho i sei lou diu pa hi ka tup min. Chule, Pu Holkhomang achate ka hol in ahile, atahpa hi Delhi langa amin. Chule tua ani channa pa hi Pu Paojalen ti ding ahitan. Amavang chu ahile, phunga sei le, he pu kati ding hin, ka nu neo chanu toh kicheng in. Hiche thu ho jong chu khatvei kasei in, taokhomna chu kanei ve, iti kanei u tam jong chu kahepoi. Kei chun ahile pon ho behseh peh a ipi ipi ho kana tin, hitobang pap ho hi chu ngamna lou ding ti ho chu ahin, chule kihetthem ding pa chu kana tup jeh a kasei ahin. Chule tunia Henglep chungchang a ken kakhohsah chu ahile chun adang ahipon. Hiche hi Henglep insung mite ahi le, Henglep gam a cheng hon Manipur pumpi, Kuki gam pumpi a dinga kikhelna khat ipohdoh ding kadei in. Tilin solid te ma ahi le, gobanga election kaina mun ahi le, vote capture kibolna mun kiti jongle, free and fair pa hi Henglep a pat a itup diu kadei in. Chule tunia Henglep lei le sem dinga hung kigong in jong nei ngaito hih un lang. Chule inam sung u kasem nom jeh a, MLA ho kichep, thingnoi ho kichep hoilou ho hi angahsahna ding lampi chu tunia hi eihon hangsan tah a dat tum lou hila candidate hon, thingnoi a kidepend lou, chule thagum jang lou hila ngailutna a vote capture ibol diu ti chu mihem lungthim conquer joh ibol lou tin, thagum in vote ho lapo hitin, hiche pa ho hi Kuki nam pumpi sunga Henglep a pat a tilin min kelcham ho ahi le, school ho, dispensary ho, totna nei jongle, totna nei nei jongle, tunia hin Henglep a kona kikhelna Kuki gam pumpi ihin bol ding uvin kadei in ahi. Chule hiche muna thingnoi ho hi abon cheh a kei dinga kasopi ahi soh kei in, chule candidate Pu Manga ho geiya chu, itute mama hin, eiho hi thisan khat, nam khat ihi bouvin, sating kipete uvin, koimacha achom em pouvin, ipi jeh ham, ini jeh ham, inu jeh ham, ahile koi jeh ham khat a chu, hitia chu sating sangong kipe a, ibon cheh uva khat kithotho hin, tunia phung le changa MLA tet uva, phung le changa candidate choice bol uva, phung le changa thingnoi neipa ho hin tunia gamsung hi asuhset hin, chule tunia thingnoi power ijah uva MLA sotdoh sese uvin, tunia imacha bol ding helou a ilhau ahi tapon hi. Miten la itha tha jiu, eihon la movement kanei jong kiti theilou, gal jong kinga theilou, ajeh chu tunia ilah uva hi reformation ngaicha hin. Chule reformation kiti aphat cha reform hi uva le revolution khat um hin. Ivang u phauvin, eiho le eiho kikap dih tou uva reformation, revolution pa lhung lou a, jat dang ten ichung uva gal abol a, hiche mangcha hi thingnoi ho le mipi ho jong a gap in suhlhom uva, chule thanei le thanei lou te, ahao le avai te kikah hi tunia hi isel u itu kibang hin, i suffering u kibang hin, tunia i right u jong akibah ngai in. Chule phunggun, phunglen, phungneo, phungchaga ta jong kikhen ding ahipon. Amavang inampi u ngailutna pa ho chu ineo a pat na hung kigon u, Pathen in ipeh pau talent ho mangcha hi inam sung u isemtoh ding ahin. Chule tunia iron is used for cutting iron kiti banga chu, tunia Henglep gamsunga cheng kasopi ho jouse jong chu akina khang ngan hiuvin, chule khanglui thusim ho chu tunia eihon iphoh kau kau uva kinahna, chule kivetda tun ho, ijat bang khat i u i pa te hon ana bol ho chu ijom diu ahipon, tunia vang chu achengkhom, ahingkhom ho jouse chun ikhankho ikigelpeh to soh kei diu hin, eiho le eiho kilungset hih uva le ijat le nam u hi eihon isemdoh jou lou diu hin, tunia hin i society u hi aching hon angol ho kivahna anei u, ahat hon ahat hop, ahat mo ho soh anei u hi. Hiche chu hilou ding, ahat pan jong ahat mo ho ngailut ding, aching hon jong angol ho chu akaihui ding. Hiche tobang chu isoh hih uva le, khat le ni amit mana chu inam u chu ahao kiti lou ding, khat le ni achih mana chu inam u hi nam ching kiti lou ding, nam khangtou kiti lou ding hin. Tunia ibonchakei uva ikhantouna pau akibahna ding pa hin panlau hitin, chule Henglep gam a hi kei kanei mana election thu sei ding kahipon, ka insung mite jong jachat hin, amavang kapa hiche a ana thi kati pa chun, hiche chun itohsah hin, chule ka insung mite toh kakihou theilou, nei le gou umlouvin hichan chan thu sei ta mo jong hi, kathusei ho jachat hin, ahijongle Pathen lhonpina jal in tunin siki kanei e, ahile sum kanei e, indan sang kanei e, thingnoi kanei e, tia election tet ding chu kahipon, ngailutna pa Henglep keu keu ahipon, inam pumpi uvin amit hung hadoh a, chule kikhelna khat asuna ding pa hi hung kigong kahi bouvin, chule tunin khangthah jat le nam suhtup dinga dei ho sesen jong, keiman Henglep muna dinga kakigon banga hin, nanghon jong kigong uvin lang, chule gamsunga muchi phalou kitu ho, chule ikah lah uva kinahna thei muchi keh ho, hiche jouse hampa hoilou ho hi, kibung khanna hampa, phung li jim, chang li jim kiti ho ahile, dictator ahile, thingnoi a kipohna ho, hitobang power hoilou ho sese hi, tunia hi ikitho uva, MLA kaina ding lele, letna ding lele hilou, jat le nampin apohnatna pa, chule jat le nam a dinga ling le khao tobang pa ho hi election mangcha hi ilahdoh diu hin, gamtum imu hih uva jongle election hi free and fair tah a ibol uva, democratic tah a, Pathen dei tah a ibol diu pa ho hi ikichuh diu hi kithem chuh u hitin. Amavang hiche election 2027 a hi boina jat chom chom jeh ham khat na ahung kivoh chun kha a jongle, eiho le eiho hung kipoh teng jongle, hitobang democratic election hi ngaicha hin, hiche chu tunia hin khangthah election tet nom ho jousen jong kihilna nei ute ti jal a hiche video hi kahin sem hin, chule hiche video ve ho jouse hi Pathen in ibonchakei uvin jat le nam kingailutna ding le khantou machalna dingin phatthei iboh soh kei u hen, kakipah e. Achaina pa hi ave thei thei in veu hitin, fake press release chu sap pao a ijih in, hiche sap pao a veu hite news tobang in. News report. Kuki National Assembly to field Mangboi Haokip from 57 Henglep, ST, for 2027 Manipur Assembly polls. Churachandpur, July 29, 2026. The Kuki National Assembly, NEI, has announced that Pu Mangboi Haokip, founder of the popular YouTube channel Kuki History Channel, will contest the upcoming 13th Manipur Legislative Assembly election, 2027 from the 57 Henglep ST Assembly Constituency as the official KNA-NEI candidate. In a press statement issued on Tuesday, KNA-NEI said the decision was taken after rejecting a proposal by Mr. Th. German Haokip, Commander-in-Chief of KNF-MC-KNO, to endorse incumbent MLA Pu Letsamang Haokip as the consensus candidate of UPF and KNO for the seat. KNA-NEI stated that KNF-MC, as a constituent of KNO under the Suspension of Operations (SoO) agreement, does not belong to any individual, family, or clan, and has no democratic or constitutional authority to unilaterally nominate or endorse any candidate on behalf of the Kuki people. About the candidate, Pu Mangboi Haokip hails from Mongpiyang village, Sadar Hills, Kangpokpi district. He is the son of the late Pu Namsei Haokip, a former government teacher at Henglep High School. Both Mangboi and German Haokip belong to the Songthet Phungsuang clan of the Haokip lineage. KNA-NEI believes that fielding two candidates from the same clan will minimize the influence of clan affiliation in the election and allow voters to choose based on merit, leadership, and public service rather than clan loyalty. On incumbent MLA, the statement also noted that Pu Letsamang Haokip is originally from Phungtha village in Kamjong district and later settled at B. Venganam under 59 Saikot ST Assembly Constituency. KNA-NEI alleged that his previous electoral success was influenced by coercive methods, including intimidation and undue influence exercised by certain SoO groups. The party urged the people of 57 Henglep ST to exercise their franchise without fear, coercion, intimidation, or external influence. The announcement sets the stage for a closely watched contest in Henglep ahead of the 2027 elections. Source: Office of the Kuki National Assembly, NEI. This is Kuki History Channel, reporting facts, preserving history. Good night. For updates on our community and land, stay tuned to Kuki History Channel. Thank you. Kuki History Channel. We'll see you in the next bulletin.